Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ma taufiqi illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan muslimin muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada malam ni kita tadabbur surah Ar-Ra'du. Ya, surah Ar-Ra'du adalah surah yang ke-13 di dalam Al-Quran dan insya-Allah kita mula dengan melihat ayat yang ke-7 insya-Allah ya. Jadi kalau tuan-tuan sudah bersedia ataupun baru nak capai Quran ya, buka surah Ar-Ra'du. Kalau Quran bercetak muka surat 250 250. Quran bercetak ya. Kalau tuan-tuan guna smartphone ataupun apa-apa gadget ya, masuk je surah yang ke-13, surah Ar-Ra'du ya. Surah apa kita panggil Ar-Ra'du ni tuan-tuan? Ar-Ra'du ni guru ya. Ar-Ra'du ni adalah guru ya. Okey, kalau sudah bersedia tengok ayat yang ke-7. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Yang pertama, Ar-Ra'du ni termasuk surah Makkiyah ya, surah yang termasuk ya, surah yang turun sebelum hijrah Nabi ya. Jadi kalau sebelum hijrah kita kategorikan sebagai surah Makkiyah. Kalau dia turun selepas daripada hijrah ya, walaupun dia turun di Mekah tapi selepas hijrah dia tetap dinamakan surah Madaniyah. Jadi pembahagian Makkiyah ni banyak cerita akidah ya, banyak cerita akhlak ya, cerita kebesaran Allah ya, cerita tentang penciptaan langit dan bumi dan fenomena-fenomena alam lain ya yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau surah Madaniyah ya, yang turun selepas hijrah, banyak cerita tentang hukum hakam ya, hukum-hukum yang didetailkan termasuklah haji, umrah ya, cerita tentang faraid ya, cerita tentang apa kita panggil ya, hubungan yang berkait dengan hubungan kekeluargaan ya dan seumpamanya. Jadi ayat ke-7, auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yaqulul ladzina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Jadi ayat ni tuan-tuan ada beberapa kali dalam Al-Quran ya. Jadi Allah sebut wa yaqulul ladzina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Wa yaqulu, dan berkata ya, allazina kafaru, orang-orang kafir. Ya, jadi orang-orang kafir ataupun kita panggil al-kafirun atau al-kafirin ya. Di sini disebut allazina kafaru, biasa kita jumpa allazina amanu, orang-orang beriman. Kalau allazina kafaru, orang-orang yang kufur ya, yang ingkar. Laula, mengapa tidak, unzila, diturunkan, alaihi ya, yakni ala Muhammadin, mengapa tidak diturunkan kepada Muhammad itu ayatun ya, ayat ataupun dalam arti kata lain ya, mukjizat, kelebihan ya, sesuatu yang luar biasa, min rabbih, daripada Tuhannya. Sebab Muhammad dia claim ya, dia dakwa dia ni adalah nabi ya, beliau adalah ataupun baginda adalah nabi, baginda adalah rasul, dapat wahyu daripada Allah. Jadi orang kafir petikai ya, orang kafir kata kalau betul Muhammad ni ya adalah nabi dan rasul yang dipilih oleh Allah, pasal apa dia tak bawa ya, pasal apa dia tak bawa sesuatu yang luar biasa, mukjizat ya, contoh belah bulan ke ya, keluarkan air daripada perut bumi ke, suburkan bumi Mekah ke, sebab apa tak ada. Jadi mereka petikai. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita baca dalam sirah, memang ya antara perkara yang diberikan kelebihan kepada Nabi ni ya, yang pertama sudah tentu Al-Quran ya. Jadi bila orang berhujah dengan Nabi menggunakan syair, menggunakan pidato, sebab kita tahu orang Mekah ni dari segi penguasaan bahasa Arabnya sudah sampai ke kemuncak tuan-tuan. Mereka ni adalah golongan syu'ara. Ya, dalam Quran ada surah Asy-Syu'ara, surah yang ke-26. Cerita tentang bagaimana orang Mekah ni ya, mereka ni para penyair, pandai berpidato, pandai melontarkan kata-kata yang penuh hikmah, ya, kata-kata yang indah ya. Tetapi ya, apabila Nabi jawab dengan ayat-ayat Quran, terkasima mereka tuan-tuan, terdiam, tak boleh nak jawab. Sebab apa tuan-tuan ya? Sebab Nabi gunakan kalam Allah. Mereka gunakan kalamul bashar, kalam manusia. Mana boleh lawan tuan-tuan kalam Allah ya. Dan pernah ya, Nabi menunjukkan mukjizat yang Allah bagi kepada baginda pada malam bulan purnama ya, mana pada pertengahan bulan Arab, bulan Islam ya. Nabi kumpulkan mereka dan Nabi belah bulan dengan jari Nabi yang mulia. Nabi belah bulan tuan-tuan ya. Tercengang mereka, terkejut, dan kemudian Nabi cantumkan balik bulan yang terbelah tadi ya.
Bukannya mereka nak percaya pada Nabi, malah mereka kata selama ni kami duk ingat kamu ni ahli sihir. Malam ni terbukti memang betul kamu ni ahli sihir. Maknanya tuan-tuan, mukjizat yang datang yang mereka minta, tadi mereka kata laula unzila alaihi ayatun. Pasal apa tak turun pada Muhammad ni mukjizat, kelebihan? Kami nak tengok. Bila dipertontonkan kepada mereka, apa yang berlaku tuan-tuan? Yang berlaku ialah mereka ingkar, mereka kufur. Makin sesat mereka tuan-tuan. Ya, itu ceritanya. Dan Allah sebut innama, hanya senya Muhammad anta munzir, engkau ni hanya pemberi peringatan. Ya, jadi nabi biasanya basyiran wa naziran. Nabi ni mubasyirun wa nazirun. Nabi bawa berita gembira, bagi tahu orang beriman, orang yang buat baik balasannya syurga, dapat rahmat Allah. Orang yang buat jahat, ya, yang ingkar perintah Allah, perintah Rasul, mereka akan dapat azab di dunia dan di akhirat. Fid dunya wal akhirah, tuan-tuan. Dan Nabi, ya, antara kedatangan Nabi memberi peringatan kepada mereka ni lah. Allazina kafaru wa kufur. Ya, Nabi munzir. Walikulli qaumin had. Dan bagi setiap kaum itu ada yang datang bawa hidayah. Ya, kalau kepada masyarakat Arab, ya, di Makkah tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kepada kaum Ad, Nabi Hud. Kepada kaum Samud, Nabi Saleh. Ya, kepada Bani Rasib, Nabi Nuh alaihi salam. Kepada Bani Israel, ya, Nabi Musa, Nabi Harun, ya, Nabi Syuaib, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Sulaiman, Nabi Daud, ya, ada 13 nabi, ya, di kalangan Bani Israel. Maknanya setiap kaum itu, ya, ada hadin, ya, ada hadin, ya, ataupun, ya, ada pembawa hidayahnya, nabi dan rasul lah tuan-tuan. Kalau zaman kita maknanya para ustaz, ya, para asatizah kita, ya, golongan para ulama yang datang bawa petunjuk, cerita tentang Quran, kandungan Quran, ya, cerita benda yang boleh, benda yang tak boleh. Seterusnya ayat yang ke-8, ya, Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Jadi ini benda luar biasa tuan-tuan. Ya, jadi bagi orang perempuan yang mengandung, ya, dia tak tahu anak dalam kandungan tu lelaki ke perempuan. Ya, dia boleh pergi ke hospital, ya, buat scanning, ya. Jadi bila dah di scan tu, ya, di apa kita panggil, di ultrasound tu, jadi tengok, ya, jadi doktor kata kemungkinan besar dia tak confirm tuan-tuan. Kemungkinan besar anak ni anak lelaki, dia kata. Ya, dia kata anak lelaki. Kemungkinan juga anak perempuan. Dia tak boleh bagi kepastian. Berdasar kepada ilmu saya yang terbatas. Itu doktor yang beriman, tuan-tuan. Dia kata berdasar kepada pengalaman saya dan sedikit pengetahuan saya, kemungkinan besar anak ni lelaki. Belum tahu, tuan-tuan. Ya, nanti bila keluar tengok-tengok perempuan. Ya, kadang-kadang dia kata apa ni anak lelaki, tiba-tiba keluar lelaki dan perempuan. Rupanya kembar. Macam mana, ya? Macam mana semua ni berlaku? Semua dengan kehendak ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok ayat yang ke-8. Allahu ya'lamu, Allah itu ya'lamu, maha tahu. Ma tahmilu, apa yang dikandung. Ya, kullu unsa. Maknanya setiap orang perempuan yang mengandung, ya, yang hamil, jadi Allah tahu apa yang dia kandung tu, tuan-tuan. Ya. Dan apa ni? Allah sebut wa ma taridul arham. Ya, apa yang kurang sempurna daripada dalam rahim tu. Maknanya kalau anak tu mungkin walaizubillah, mungkin anak tu cacat, ya, mungkin anak tu ada apa kita panggil, ada defect lah, ya, mungkin ada masalah pada jantung dia ke, pada buah pinggang dia, ataupun pada bentuk tangan, kaki dan sebagainya. Semua tu dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang tentukan. Wa ma tazdad, dan apa yang bertambah, ya. Doktor kata anak lelaki, tiba-tiba rupanya kembar. Bukan kembar 2, kembar 3. Rupanya betul. Anak lelaki, 2 lelaki, 1 perempuan. Atau 2 perempuan, 1 lelaki. Atau 3 perempuan. Semua dalam pengetahuan Allah, tuan-tuan. Ya, yang tahu tu Allah. Sebab itu kita dianjurkan orang perempuan yang mengandung, ya, jadi dia yang hamil ni, tuan-tuan, baca ayat ni. Mudah-mudahan, ya, Allah perelokkan kandungan dia. Allah jaga kandungan dia. Ya, sebab ayat ni ada mengandungi apa? Pengetahuan bahawasanya Allah Maha tahu apa yang terkandung dalam apa rahim perempuan. Sama ada apa ni elok sempurna, ya, ataupun ada kecacatan, ya, ataupun sebagainya, semua dalam pengetahuan Allah. Mudah-mudahan bila dia amal, dibaca ayat ni, ya, mudah-mudahan sebagai doa, sebagai satu bentuk pengharapan, mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah jadikannya elok. Ya, yang sempurna. Memang semua yang Allah jadikan tu elok sempurna, tuan-tuan. Ya, tapi kadang Allah uji kita, ya, dengan sedikit ketidaksempurnaan. Ya, di mana, tuan-tuan? Wa ma taridul arham. Apa yang tidak sempurna, kurang sempurna dalam rahim.
wa ma tazdad, apa yang bertambah. Ya, mungkin dia nak anak tu kalau boleh, ya, sebab lama dah menunggu tak dapat anak. Ya, dulu isteri dia mengandung, kemudian katalah terkeguguran. Ya, diharapkan yang pertama anak lelaki, yang kedua anak perempuan. Ya, jadi dia mohon sangat, ya Allah, ya mudah-mudahan, ya, sebab isteri dia pula, ya, doktor bagi tahu tak kuat sangat kandungan dia. Ya, rahim dia tidak begitu kuat. Jadi kalau boleh, kalau Allah bagi rezeki dapat 2 anak sekaligus, lagi bagus tuan-tuan. Ya, mudah-mudahan dengan baca ayat ni, ayat 8. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsah wa ma taghidul arham wa ma tazdad wa kullu syai'in indahu bimiqdar wa kullu syai'in, setiap sesuatu di sisi Allah Subhanahu wa taala bimiqdar, ada miqdarnya, ada ukurannya, ya. Maknanya kadang-kadang, ya, yang kita tahu kebiasaannya mengandung, ya, dia 9 bulan, ya, biasanya 9 bulan 10 hari kita kata sekitar tu. Kadang-kadang ada yang premature, ya, maknanya lahir tak cukup bulan, kena duduk dalam incubator. Semua tu miqdar itu Allah Subhanahu Wa Taala yang tentukan, tuan-tuan. Mudah-mudahan dengan selalu baca ayat ni, ya, mudah-mudahan kandungan tu selamat. Kandungan itu dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Wa kullu syai'in indahu bimiqdar. Setiap, ya, setiap sesuatu di sisi Allah itu ada miqdar, ada ukuran dia, tuan-tuan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sifatnya alimul ghaibi wasyahadah. Alimul ghaibi wasyahadah. Alim yang maha tahu, ya, Allah ini al-ghaib, yang maha tahu tentang benda-benda ghaib, ya, wasyahadah, dan yang maha tahu benda yang zahir, yang nampak dengan mata kepala. Ya, al-kabir, Allah Subhanahu Wa Taala ni maha berkuasa. Ya, al-muta'al, maha tinggi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alimul ghaibi wasyahadah, al-kabirul muta'al, ni sifat Allah disebut. Alim al-ghaibi wasyahadah. Bukan sekadar Allah tahu benda yang dapat dilihat oleh manusia, ya, benda yang future, benda yang lepas dan benda yang akan datang. Ya, jadi Allah Maha tahu, ya, di hadapan dan di belakang, dulu, kini dan selama, semua dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Kabir, yang Maha berkuasa, Al-Muta'al, Al-Muta'al, ya, yang Maha tinggi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu, ya, tuan-tuan, kalau digabungkan dua-dua ayat ni, lagi cantik, tuan-tuan. Sebagai doa harian kita, ya, terutamanya bagi orang yang mengandung. Ya, baca daripada ayat 7 sampai ayat 8 sampai ayat 9, mudah-mudahan, ya, selamat kandungannya dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat seterusnya, sawa'un minkum man asarral qaul. Sawa'un minkum, ya. Sawa'un, sama sahaja bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Minkum, sebahagian daripada kamu, sesiapa yang man asarral qaul, siapa yang sembunyikan perkataan dia. Kalau dia doa dalam keadaan dalam hati saja, ya, dia sebut dalam hati saja, dia tak lafazkan. Wa man jahara bihi, dan sesiapa yang menjaharkan. Ada orang doa kuat sikit, ya, tapi jangan terlalu kuat, tuan-tuan, ya, sebab adab berdoa ni kita rendahkan suara. Kerana kita sedang bercakap dengan Allah yang Maha mendengar. Ya, Allah ni Maha mendengar, tuan-tuan. Jadi kita doa tu kita kata sederhana saja, jangan terlalu kuat. Especially kalau kita guna mikrofon, kita kata, ya, jadi jangan terlalu kuat, ya, dan jangan pula terlalu pelan sampai orang tak dengar. Ya, sebab orang nak aminkan, orang nak kena tahu, ya, imam ni doa apa? Ustaz yang baca doa ni apa kandungan doa dia? Ya, surah mana dia baca? Ya, Rabbana atina ke, Rabbana zalamna ke, ya, Rabbana atmim lana ke, Rabbana apa? Nak dengar, ya. Jadi oleh kerana tu baca sikit, ya, supaya sampai ke telinga apa ni jamaah yang mendengar. Tapi jangan terlalu tinggi menjerit-jerit, bukan. Ya, bukan itu yang yang disarankan. Okey, ya. Jadi apabila seseorang itu menyembunyikan perkataan atau menjaharkannya, ya, semua dalam pengetahuan Allah. Ya, dia doa perlahan, dia doa kuat, dia bercakap pelan, ya, dia mengata dalam hati, semua dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Ya, wa man huwa mustakhfim bil lail. Siapa yang menyembunyikan perbuatan dia pada waktu malam. Banyak orang buat jahat pada waktu malam lah. Ya, dalam apa kita panggil, ya, suratul Alaq, ya, disebut apa ni, perempuan-perempuan an-nafasat. Ya, nafasat maknanya perempuan yang meniup buhul dia, ya. Dia punya apa kita panggil alat yang digunakan untuk jampi serapah, ya. Jadi semua benda-benda tu apa kita panggil, ya, di apa istilahnya, semua benda-benda tu dibuat, ya, dilafazkan pada waktu malam. Mustaghfim bil lail wasaribum bin nahar, dan orang yang berjalan pada siang hari. Mana kalau dia buat pada waktu siang amalan sesuatu kejahatan tu,
sama ada waktu malam ya atau siang, semua dalam pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita masuk cerita malaikat, tuan-tuan. Ya, pada ayat yang ke-11 cerita malaikat. Ya, apa ceritanya? Ceritanya ialah tentang malaikat yang silih berganti yang menjaga kita, tuan-tuan. Ya. Lahu muaqibatum min baini yadayhi wa min khalfihi. Ya, lahu muaqibatun. Ya, bagi Allah Subhanahu Wa Taala itu muaqibatun. Bagi manusia itu, minta maaf ya. Hu di sini adalah manusia, Anas. Muaqibatun, ya. Muaqibatun mana ada malaikat yang silih berganti. Ya, sebab itu dalam surah apa tu ya, dalam apa kita panggil ya, dalam cerita malaikat siang dan malaikat malam ayat 78, tuan-tuan. Ya, dalam surah Al-Isra ni biasa kita baca ya, suratul Isra. Aqimis salata liduluki syamsi ila ghasaqil lail. Ya, wa Qur'an al-fajri, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Ya, ini cerita Allah bagi tahu, Allah kata dirikan solat berjamaah. Ya, aqimis salah liduluki syamsi, sejak daripada gelincir matahari, makna waktu zuhur, ila ghasaqil lail, sampai gelap malam. Ya, maknanya mula pada zuhur, ada zuhur, ada asar, ada maghrib, tenggelam matahari, dan ada isyak. Isyak itulah permulaan malam. Ya, ila apa? Ila ghasaqil lail, sampai gelap malam. Gelap malam. Sekarang belum gelap malam lagi. Ya, maknanya masih maghrib, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tengok di luar masih ada mega merah. Ya, di kaki langit masih ada mega merah. Maknanya belum malam lagi. Ya, mukadimah saja, mukadimah malam. Dah masuk hari baru, ya, sudah masuk hari baru. Mana hari Khamis. Ni dah hari Khamis dah. Ya, sebelum maghrib tadi masih Rabu. Tenggelam saja matahari, masuk maghrib sudah hari baru. Memang hari Khamis, tetapi belum malam lagi, ya. Belum gelap malam. Gelap malam tu ialah Isyak. Sebab tu solat Isyak adalah solat malam. Solat maghrib belum malam. Ya, memang hari baru tapi belum malam. Matahari tenggelam tapi masih ada mega merah. Ya, masih ada asyafaqul ahmar. Ya, ataupun asyafaqul humrah dipanggil. Ya, yang merah di kaki langit. Kita masih nampak lagi merah-merah, belum gelap. Gelap ya, itu maknanya apa ni, berakhir waktu maghrib. Ya, masuk pula waktu isyak. Itu dipanggil ghasaqil lail. Wa Qur'an al-fajri. Ya, 4 solat tadi kan, zuhur, asar, maghrib, isyak. Kemudian wa Qur'an al-fajri, dan solat subuh. Sebab apa disebut Quran al-Fajri? Ya, solat. Sebab tu tak kata solatul fajar. Kerana pada waktu subuh ini, Nabi biasa membaca ayat yang panjang. Dalam kitab Bulughul Maram, disebut Nabi membaca sekitar 60 hingga 100 ayat. Mana Nabi baca surah yang panjang, tuan-tuan. Ya, sehingga ya para sahabat yang terlambat masih boleh masbuk. Masih boleh sempat bersama Nabi. Ya, tak sempat rakaat pertama, boleh rakaat kedua lagi. Ya, Nabi baca agak panjang. Ya, memang disebut sitin. Ya, sitinil ayah. Ya, jadi 60 ayat ataupun 100 ayat. Biasa Nabi baca yang agak panjang. Sebab tu disebut Quranul Fajar. Maknanya Quran yang dibaca ya pada waktu solat fajar. Ya, kerana memang surah yang paling panjang Nabi baca dalam solat fardu ialah solat subuh. Ya, Isyak baca panjang juga tapi tidak sepanjang solat subuh. Ya, Zuhur pendek. Ya, Maghrib lagi pendek, tuan-tuan. Nabi biasa baca Qul ya ayyuhal kafirun. Nabi baca Qul huwallahu ahad. Tuan-tuan pergi Mekah pun tuan-tuan akan tengok ya. Imam ya biasa akan baca surah-surah pendek. Kalau tuan-tuan azan baru nak keluar, takut tak sempat, tuan-tuan. Baru nak turun daripada hotel, baru nak berjalan ya, atau baru nak ambil wudu, lambat, tuan-tuan. Kena awal ya, sebab apa ni, maghrib pendek waktu dia. Ya, dayiq ya. Waktunya dayiq, sempit. Jadi oleh kerana itu ya, ada cerita tentang malaikat ya yang menyaksikan, sambung pada wa Quran al-Fajr tadi, inna Quran al-Fajri kana masyhuda. Sesungguhnya ya apa ni, solat subuh itu masyhuda, disaksikan. Ya, jadi ulama tafsir, contoh kita tengok dalam apa, al-Imam al-Imam Suyuti ya, dalam apa tafsir Jalalain menyebut ya, apa malaikat yang menyaksikan tu ada dua kumpulan, dua batch. Yang pertama ialah dipanggil malaikatul lail, malaikat malam yang bertugas pada waktu malam. Yang kedua malaikatul nahar ya, yang bertugas pada waktu siang. Maknanya tuan-tuan, ketika solat subuh, malaikat malam belum naik lagi. Belum selesai lagi tugas dia. Malaikat siang, malaikatun nahar sudah turun. Sebab itu dua batches of malaikat yang menyaksikan. Ya, two batches of angel, tuan-tuan, yang menyaksikan solat tadi. Ya, jadi maknanya ada malaikat yang sebelah malam dan sebelah siang. Dan malaikat ni silih berganti. Ya, disebut dalam apa ni, ayat yang ke sebelah ini, lahu bagi manusia itu muaqibatun. Ya, ada malaikat yang silih berganti. Maknanya tak lepas
Ya, macam kita kata apa ni, security lah, yang jaga apa, yang jaga kilang contoh. Ya, yang jaga di pos pengawal. Ya, jadi kalau dia bekerja pukul 7 malam sampai 7 pagi. Ya, dia akan duduk di situ sampai pukul 7 pagi. Bila kawan dia datang, maka dia tukar shift lah. Ya. Katalah kawan dia lewat datang. Patutnya pukul 7, ya. Apa ni, shift bagi malam, sebelah malam. Pukul 7 habis, dia boleh balik. Tapi sebab kawan dia tak datang lagi, dia akan tunggu. Ya, sampai kawan dia datang, barulah dia boleh balik. Ya, walaupun kawan dia datang lewat, dia kena tunggu. Dia tak boleh kata, kerja saya dah habis, maka pukul 7 saya kena, apa ni, apa kita panggil, on the dot, 7 o'clock, saya kena keluar. Tak boleh, tuan-tuan. Itu manusia. Malaikat, dia sentiasa patuh perintah Allah. Ya, jadi mereka ini, la ya'su nama amarahum. Ya, jadi mereka tidak melakukan, ya, ataupun mengingkari apa yang Allah perintah. Wa yu'maru nama wa yaf'alu nama yu'marun. Ya, dan mereka buat apa yang mereka diperintahkan. Mereka tak pernah mengingkari perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi oleh kerana itu malaikat, ya, dia on time, tuan-tuan. Ya, kita yang tak on time. Ya, kita ni kurang sikit, tuan-tuan, ya. Tapi Allah sentiasa memberi maaf lah kalau kita mohon ampun pada Allah dan berusaha untuk buat yang lebih baik, mudah-mudahan ya Allah bagi ampun pada kita. Jadi muakibatun ialah malaikat. Kita tak tahu malaikat apa, tuan-tuan. Ya, dalam apa tafsir Jalalain disebut malaikatun nahar, malaikatul lail. Malaikat malam, malaikat siang. Namanya kita tak tahu sebab bukan semua malaikat ni Allah bagi tahu nama dia. Ya, contoh kita kata malaikat yang mencatat, ya, mencatat amalan baik dan amalan buruk. Ya, yang berada di sebelah kanan, ya. Apa ni, apa kita panggil, ya? Anil yamin wa anil shimal. Di sebelah kanan dan di sebelah kiri. Ya, yang dipanggil sebagai apa ni, sebagai raqibun atid. Itu dalam surah Qaf ya disebut. Raqibun atidun. Maknanya malaikatnya raqib yang sentiasa mengawasi, melihat, menyaksikan apa yang dibuat oleh manusia. Kemudian atid. Apa makna atid? Yang mencatat. Ya, dan kita pun kata malaikat tu namanya raqibun atid. Raqib sebelah kanan, atid sebelah kiri. Tak betul, tuan-tuan. Ya, pasal dua-dua malaikat. Sebelah kanan pun dia, sebelah kiri pun dia. Ya, itu dipanggil raqibun atid. Sebab kerjanya mengawasi, sentiasa mengawasi dan sentiasa mencatat. Tak kira baik atau buruk. Sebelah kanan pun raqibun atid, sebelah kiri pun raqibun atid. Itu fungsi dia. Itu tugasan, bukan nama dia, tuan-tuan. Berbeza dengan Jibril, itu memang nama malaikat Jibril. Ada Mikail, ya, ada Israfil, itu nama malaikat. Tapi bukan semua malaikat ada nama dia. Ya, yang kadang-kadang kita tak tahu. Mungkin ada nama, tapi Allah tak dedahkan pada kita. Cuma Allah sebut Raqibun Atidun. Begitu juga, ya, kita kata Malaikatun Nahar, malaikat siang. Malaikatul Lail, malaikat malam. Apa nama dia? Wallahu alam, tak tahu. Sama juga, ya, Lahumu Aqibatun, malaikat yang silih berganti. Tak sebut nama. Ini fungsi tugasan, ya, mereka saja, tuan-tuan. Min baini yadaihi, yang berada di hadapan kita. Ya, mereka jaga kita daripada depan. Ya, wa min khalfihi, dan daripada belakangnya. Manusia tadi ada malaikat jaga depan belakang, tuan-tuan. Ya, yahfazunahu, ni bukti dia. Ya, mereka menjaganya manusia tadi min amrillah, ya, atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan biasa tak dengar? Ya, rumah apa kita panggil, ya, rumah pangsapuri, ya, 5 tingkat contoh. Ya, ada seorang budak ni, ya, mungkin sekitar 5 tahun 6 tahun contoh, ya, dia meniti tepi, ya, mungkin mak ayahnya terlepas pandang, ya, jadi mak ayahnya tengah tengah apa kita panggil work from home ke, ya, buat kerja dan sebagainya, ya, masak di dapur sibuk, anak dia keluar, pintu pula tak kunci, dia meniti kat tangga jatuh ataupun dekat tepi tebing tu jatuh ke bawah, tuan-tuan. Ya, bila jatuh tu kita kata 3 tingkat, 4 tingkat dia jatuh. Ya, jadi bunyi kuat kita kata, ya, berdentum, orang semua bekerja. Ya, memang budak ni patah riuk, meninggal ke apa tak tahu. Bila datang budak tu ketawa je, tuan-tuan. Ya, ketawa dia, ya. Orang tengok badan adalah calar sikit. Ya, tapi tak ada luka-luka, tak ada patah, tak ada apa, tuan-tuan. Ya, mak dia pun datang terkejut, tinggalkan masak apa semua, ya, datang peluk dia, bawa pergi klinik dan doktor check, ya, doktor buat checking, ya, check up, ya, tak ada apa, tuan-tuan. Okey. Ya, dia kata budak ni alhamdulillah selamat, tak ada apa, ya. Ini semua kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ada seorang makcik kat situ, dia kata, ini malaikat sambut, dia kata. Malaikat sambut budak tadi, tuan-tuan. Ini bahasa kita, tuan-tuan. Ya, tapi Quran sebut ada malaikat yang silih berganti. Yang yahfazunahu, yang menjaga kita ni, tuan-tuan, menjaga setiap manusia ni. Ya, sama ada menjaganya min baini yadaihi, di depan, ya, wa min khalfih, dan di belakang. Ada malaikat jaga. Ya, sebab tu kadang-kadang aksiden, ada sesuatu benda, ya, yang berlaku, kita kata insiden sesuatu benda lah, aksiden ke, insiden ke, tragedi ke, ya, tapi kita tengok
orang yang terlibat tu alhamdulillah selamat tuan-tuan. Kereta remuk habis. Ya, tapi dia selamat. Luka-luka sikit, cala-cala sikit, lebam-lebam sikit, tapi selamat, tak ada apa tuan-tuan. Ya, kalau kita tengok pada keadaan kereta dia, kita kata meninggal ni kot. Ya, tapi tak. Allah jaga. Sebab apa tuan-tuan? Sebab ada malaikat yang diutus untuk jaga mereka. Ya, di depan maupun di belakang tuan-tuan. Ini bukti dia. Ya. Kemudian apa lagi? Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Sesungguhnya Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah tidak mengubah ya ma biqaumin, apa yang ada pada sesuatu kaum itu. Ya, sebahagian kata nasib dia, ya, masa depan dia. Ya, termasuklah akidah dia. Ya, Allah tak akan sesatkan seseorang melainkan dia ambil jalan kesesatan tuan-tuan. Ya, dah bagi peluang dah. Kita kata tadi kita sebut kan daripada ayat yang keberapa? Ayat yang ketujuh tadi. Walikulli qaumin had. Bagi setiap kaum itu ada hadin. Apa makna hadin? Ya, ada pembawa petunjuk, ada ustaz yang datang, apa ni, ulama, ada nabi-nabi dan rasul. Ya, jadi tujuan tugas mereka ialah datang bawa hidayah, ajak orang masuk Islam, ajak orang sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi maknanya ada pemberi hidayah yang datang. Ya, memanglah Allah yang bagi hidayah. Ya, tapi yang usaha untuk dakwah, ajak manusia ke jalan Allah tu, ya, manusialah. Yang namanya nabi, namanya rasul, namanya pendakwah, namanya ustaz, ya, ulama dan sebagainya. Tugas dia ajak orang masuk Islam, menerima Islam, ya, mengubah akhlak manusia, mengubah mindset manusia, mengubah attitude manusia. Ya, itu semua kerja pendakwah. Ya, mereka ni datang sebagai basyiran wa naziran, pembawa berita gembira dan pembawa peringatan. Peringatan tentang azab neraka, pembawa berita gembira tentang syurga. Ya, buat baik syurga, buat jahat neraka. Ya, tetapi orang tak mau dengar. Ya, dia tak mau dengar. Dia kata apa kita panggil, ya, manusia ni ada pilihan, terserah dia. Ya, dan yang klaim, yang mengaku sebagai nabi itu dia manusia biasa macam kami juga, dia kata. Dia makan, dia minum, dia berkahwin, ya. Bila dia sedih dia menangis, bila dia gembira wajahnya nampak senyuman, mengukir senyuman, ya. Jadi maknanya tak ada beza apa. Apa beza dengan kami? Ya, sebab itu kita tengok masyarakat Arab Quraisy. Dia kata takkanlah ya Muhammad ni ya yang jadi nabi dan rasul. Pasal apa tak hantar malaikat? Kalau dia ni seorang nabi dan rasul, pasal apa tak diturunkan mukjizat macam tadi? Ya. Wa yaqulul ladzina kafaru laula unzila alaihi ayatun min rabbih. Pasal apa tak turun ayat ya mukjizat kepada dia ni, kepada Muhammad ni? Mereka petikai tuan-tuan. Ya. Jadi maksudnya seseorang tu ataupun seseorang individu ataupun satu kaum itu ya sebenarnya mereka sudah diberi peluang untuk beriman. Ya, sesiapa yang mahu dia beriman. Ya, falyu'min ya. Man syaa falyu'min. Ya, wa man syaa falyakfur. Ya, kalau dia nak beriman, dia boleh pilih jalan keimanan. Kalau dia tak nak, terserah tuan-tuan. Ya, jadi Allah telah bagi kita panggil ya, Allah telah bagi dua peluang. Ya, jalan kesesatan ya, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah bagi ilham kepada dia. Ya, fa'alhama fujuraha, jalan kesesatan, keingkaran, kemungkaran. Ya, wa taqwaha, jalan takwa, boleh pilih. Ya, jadi maknanya qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Orang yang pilih kebaikan untunglah dia. Qad aflaha man zakkaha. Orang yang membersihkan diri aflah, untung dia. Ya, wa qad khaba man dassaha. Siapa yang memilih kejahatan maka rugi dia tuan-tuan. Ya, jadi manusia ada hak untuk memilih. Ya. Dan Allah tak ubah ya keadaan mereka melainkan mereka sendiri yang ubah. Allah bagi mereka petunjuk hidayah, mereka tak mau. Mereka memilih jalan kesesatan, maka Allah biarkan mereka tuan-tuan. Ya, jadi oleh kerana itu ia disebut innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Allah tak ubah nasib. Ya, Allah tak ubah keadaan akidah sesuatu kaum itu hatta sehinggalah yughayyiru ma bi anfusihim. Mereka yang mengubah ya apa yang ada pada diri mereka. Ya, jadi mereka sudah duduk. Sebagai contoh kita kata anak-anak Nabi dan Rasul. Ya, contoh dalam Quran, ya, tengok dalam surah Hud antaranya. Ya, salah seorang daripada anak Nabi Nuh, ya, Kanaan. Ya, tak mau beriman dengan ayahnya. Ya, adik-beradik lain macam Sam, macam Ham, ya, macam Yafis kan. Ya, anak Nabi Nuh ada 5 kata Ibnu Katsir. Ya, ada 5. Seorang meninggal sebelum banjir, tinggal 4. Masa banjir meninggal seorang lagi, Kanaan, tak mau beriman. Ya, ayah dia ajak, Nabi Nuh ajak naik atas. Ya bunai yarkab ma'ana, wahai bunai, wahai anak yang ku sayang. Ya, walaupun anak tu degil tuan-tuan, tetap
Nabi Nuh gunakan perkataan ya bunayya, wahai anak yang aku sayang. Dia tak kata ya beni, ya bunayya. Ya, itu lafaz ya tasghir, ya untuk menunjuk pada makna kasih sayang tuan-tuan. Ya bunayya, ya bunayya arkab ma'ana. Wahai anak yang aku sayang, mari naik ya sama-sama dengan kami atas safinah, atas fuluk ya kapal ni. Ya, jadi dia tak nak tuan-tuan. Dia tak nak, dia kata aku akan cari tempat ya yang tinggi, bukit yang akan menyelamatkan aku. Ya'simuni ya minal ya'sumuni minal ma, ya'simuni minal ma, yang akan menyelamatkan aku daripada banjir yang turun daripada apa? Hujan yang turun daripada langit 40 hari 40 malam kata Imam As-Suyuti. Ya, dan keluar pula air daripada perut bumi. Ya, tak akan berhenti melainkan Allah kata berhenti baru berhenti tuan-tuan. Jadi habis anak dia, tinggal 3 yang selamat atas kapal. Ya, jadi maksudnya tuan-tuan, sepatutnya anak Nabi Nuh beriman. Ya, ayahnya bagi hidayah, bagi didikan yang baik, ya, tapi dia tak mau. Dia yang memilih kekufuran. Ya, maka Allah tak akan ubah, ya, apa kita panggil, ya, dia punya peluang untuk beriman tadi, melainkan dia sendiri, ya, yang menolak keimanan. Dia sendiri yang memilih kekufuran. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah bagi pilihan kepada dia. Allah bagi ilham. Nak ambil fujur ke nak ambil takwa? Dia nak pilih fujur. Ya, maka Allah tidak akan ubah melainkan dia yang ubah sendiri. Ya, jadi Allah sangat adil tuan-tuan, maha adil Allah Subhanahu Wa Taala. Manusia yang menzalimi dirinya. Ya, bukan Allah yang menzalimi mereka, sebab Allah ni maha adil. Ya, manusia yang menzalimi diri mereka sehingga mereka disesatkan tuan-tuan. Wa iza aradallahu biqaumin, ya, wa iza dan apabila aradallahu biqaumin, apabila Allah nak datangkan sesuatu keburukan kepada sesuatu kaum tuan-tuan, ya, fala maraddalahu, maka tidak ada yang boleh menolaknya. Kalau Allah nak datangkan sesuatu bala bencana, ya, tak ada siapa yang boleh menolak. Maknanya Allah yang berkuasa untuk menolak, bukan manusia. Ya, mungkin kita usahalah macam dalam pandemik ni kan. Ya, usaha dengan vaksinasi, ya, dengan menjaga imunisasi tubuh kita, ambil vitamin C, ambil vitamin D yang cukup, tidur yang cukup, ya, kemudian makan benda yang baik-baik, ya, ambil madu, ambil al-habatus sauda, ya, ambil apa kita panggil, ya, ambil cengkeh, ambil tu, ambil macam kita jagalah, ya, dan tak bergaul, duduk dalam apa kita panggil kumpulan yang ramai, tak bersalam, tak bersentuh, ya, pakai face mask, ya, dan jaga semua. Mudah-mudahan selamat, ya, daripada apa ni pandemik, ya. Tapi macam tadilah tuan-tuan, ya, ada juga orang yang tak jaga tapi tak kena pun, ya. Tu maknanya belum masa lah. Ya, memang tak kena, tak kenalah. Ya, tapi kalau Allah nak kenakan keburukan, buatlah macam mana pun kena juga. Tetapi sebagai manusia kita kena ambil ikhtiar. Ya, kena buat. Kita kata kalau nak kena, tak boleh macam tu tuan-tuan. Ya, sebab manusia kena berusaha untuk mengelak daripada terkena benda-benda tersebut. Ya, maknanya dia tak boleh kata kalau nak kena, kalau tak kena, tak kena, tak boleh. Ya, sebab itu kita kena usahakan. Kita kena jaga. Ya, kita kena tingkatkan imunisasi tubuh kita. Ya, kita kena ambil vaksin. Ya, supaya terjaga kita mudah-mudahan daripada perkara-perkara ni tuan-tuan. Ya, kerana kalau Allah nak bagi keburukan, bagi kemudaratan pada satu kaum, ya, Allah boleh bagi. Dan fala maraddalahu, tidak ada, ya, yang mampu untuk menolaknya. Ya, malahum wa malahum min dunihi min wal, wa malahum, dan tiada bagi mereka tadi, bagi orang yang ditimpa keburukan tadi, ya, min dunihi, selain daripada Allah, min wal, tak ada wali. Ya, wali, ya, al-wali ataupun walin, tak ada pelindung. Tak ada siapa yang boleh jaga. Yang boleh jaga Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan. Ya, tuan-tuan kalau ada soalan silakan, ya. Nampak tak ada soalan lagi, ya. Kalau ada silakan. Ya, boleh kita berkongsi. Jangan biarkan apa ni saya bersendirian tuan-tuan, ya. Jadi alhamdulillah, ya, ramai yang ikut, ya, dan lontarkanlah 1-2 soalan. Terutamanya yang berkaitan dengan perbincangan kita, ya. Kalau boleh jangan benda lain lah yang kita bincang ni pasal malaikat tuan-tuan. Ya, malaikat yang jaga kita depan belakang. Jadi betul lah. Orang tua kata, ya, ada malaikat sambut. Itu istilah kita. Dia macam budak tadi kan, dia jatuh, ya. Dia kata malaikat sambut tu yang dia elok, tak ada luka, cedera parah dan sebagainya tu, ya. Dan konsep malaikat jaga kita depan dan belakang memang betul. Memang sungguh tuan-tuan. Ya, sebab itu, ya, dalam bab yang berkaitan dengan malaikat, ini makhluk yang Allah jadikan, dan antara tugas malaikat menjaga manusia. Yahfazunahu min amrillah. Ya, dia jaga manusia atas perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana disebut ayat 11 tadi. Ya. Jadi apa kita panggil, ya, ayat yang ke-11 selesai, ya. Di hujung Allah sebut
Tidak ada bagi mereka penjaga, pelindung, ya, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Selesai, tuan-tuan. Ya, ada beberapa ayat lagi yang boleh kita sentuh. Kita tengok pula ayat yang ke-12. Ya, ini cerita tentang fenomena alam juga. Ya, sebab kita dah tahu surah Makkiyah ni banyak cerita tentang hujan, ya, cerita tentang awan, ya, awan mendung, ya. Jadi kemudian cerita tentang apa kejadian langit dan bumi, ya, kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ini cerita pasal al-barq, al-barq, ya. Biasa kita dengar burak. Ya, burak. Burak adalah kenderaan binatang yang dihantar oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, untuk membawa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, sampai, ya, daripada Masjid Haram di Mekah sampai Masjid Aqsa di Palestin. Ya, mana burak ni perjalanan darat saja. Perjalanan ke udara tak pakai burak. Ya, sebab kadang kita dengar juga ceramah ustaz-ustaz kita ni, ya, mungkin dia terlepas pandang. Dia kata Nabi, ya, Isra dengan burak dan Mi'raj juga dengan burak. Tak betul, tuan-tuan. Nabi Isra saja dengan burak. Ya, Isra tu mana perjalanan malam daripada Masjid Haram, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Yang itu, ya, diperjalankan malam. Ya, itu secara apa kita panggil perjalanan secara horizontal. Ya, bumi ke bumi, tuan-tuan. Tapi daripada Masjid Aqsa, ya, setelah Nabi, ya, setelah Jibril menambat burak, ya, ditambat burak tu di luar Masjid Al-Aqsa. Ya, kemudian Nabi solat 2 rakaat di apa? Di bawah Dome of the Rock itulah, tuan-tuan. Sekarang Dome of the Rock, dulu adalah apa kita panggil gua batu di situ. Nabi solat 2 rakaat. Ya, dan kemudian apa yang berlaku? Ya, yang berlaku ialah Nabi mengimamkan solat. Ya, 124,000 malaikat, 124,000 nabi dan rasul, 70,000 malaikat. Tu tuan-tuan boleh baca dalam Sahih Bukhari, Sahih Muslim ada cerita. Ya, hadis riwayat Anas bin Malik, daripada Jabir, ya, daripada Abdullah bin Abbas, ada banyak para sahabat yang riwayat hadis-hadis yang sahih tentang Isra dan Mi'raj. Kemudian Nabi naik ke langit, ya, langit yang pertama sampai langit yang ketujuh, sampai ke Mustawa. Ya, dan naik itu menggunakan Mi'raj. Apa makna Mi'raj, tuan-tuan? Mi'raj ialah anak tangga. Jadi tak ada burak dah, tuan-tuan. Ya, burak ni di perjalanan di bumi saja. Dan burak itu diambil daripada perkataan barkun. Apa makna barkun? Ya, barkun makna kilat. Ya, al-barq. Kalau ar-ra'du, surah ni ar-ra'du. Ra'du makna guruh. Ya, ar-ra'du ni kilat. Ya, yang kita nampak bercahaya tu. Ya, itu al-barq. Ya. Jadi mengapa burak dipanggil burak? Ya, kerana dia punya gerakan dia, kelajuannya sepantas kilat, tuan-tuan. Ya, sebab tu Nabi boleh buat banyak benda pada satu malam. Ya, azan, tuan-tuan, kita bagi laluan azan sekejap, dan kita sambung sikit. Kalau ada soalan silakan, ya. Allahu akbar. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah wa salatil qa'imati sayyidina wa syarafa wa darajatal aliyah radhiyallahu wa ba'su maqam. Innaka la tukhliful mi'ad. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa man taufiqi illa billah. Jadi kita punya apa? Kita punya apa ni, Cik Azman kita ada tanya ya. Setiap seorang manusia berapa malaikat yang menjaga? Tak ada jawapan tuan-tuan ya. Yang pasti ada malaikat jaga depan, belakang, yang silih berganti. Tapi Quran tak sebut pula berapa jumlah. 20 ke 30 tak sebut. Jadi tak boleh jawab tuan-tuan. Minta maaf. Ya, sekadar maklumat yang kita ada, memang ada banyak malaikat yang jaga, tapi jumlahnya tidak diberitahu. Ya, cuma digambarkan ya, jumlah malaikat yang ramai itu ya ialah lebih banyak daripada jumlah pasir di pantai tuan-tuan. Ya, ada sebut macam tu je. Maknanya memang sebab malaikat ni dia makhluk yang tak mati tuan-tuan. Ya, melainkan nanti setelah ditiup sangkakala baru mati. Ya, dan dia bukan berkeluarga, dia tak ada jantina macam kita. Walaupun orang Arab Mekah dia menganggap malaikat itu sebagai anak perempuan Allah. Ya, sebab tu kata mereka innal malaikata banatullah. Sesungguhnya ya malaikat itu adalah anak-anak perempuan Allah. Ini orang jahiliyah yang cakap. Ya, masyarakat Arab yang kata. Ya, mereka menjadikan malaikat itu unsa ataupun inasan. Ya, mereka jadikan malaikat itu ya sebagai anak-anak perempuan Allah. Sedangkan ini satu pandangan ataupun satu kepercayaan yang salah. Ya, sebab malaikat tak ada jantina. Ya, Jibril ya, jantan ke betina, lelaki ke perempuan, tak ada jantina. Dan mereka tidak berkahwin seperti mana manusia. Manusia dan jin ya, itu berkahwin, ada isteri, ada anak pinak, ada cucu cicit sebagainya. Malaikat tak ada tuan-tuan ya. Dan mereka dijadikan untuk taat pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang kita tahu nama, ada yang kita tak tahu ya. Tapi adakah ya jumlah mereka berapa bagi setiap orang, wallahu alam, tak boleh jawab, minta maaf ya. Jadi kalau nanti ada ya daripada hadis ke apa yang bagi tahu, insya-Allah kita akan share. Terima kasih atas soalan. Kalau ada lain silakan. Ya. Jadi kita habiskan ayat yang ke-12. Huwallazi yuriikumul barqa. Ya, yuriikumul barqa. Dialah Allah Subhanahu Wa Taala yang memperlihatkan al-barq. Sebab tu kita boleh nampak tuan-tuan. Ya, kita boleh nampak kilat tu kan. Ya, dia memancar tu kita boleh nampak. Ya, lightning. Ya, dia punya apa kita panggil ya, dia punya lightning tu boleh nampak. Ya, bukan lighting. Kalau lighting pencahayaan. Ya, lightning ya, maknanya kilat tu kita boleh nampak. Kadang-kadang dia datang dengan dia punya suara dia. Ya, kita panggil apa? Ya, kita panggil apa ni, ada guruh ya, ada kilat. Ya, jadi kalau guruh lebih pada suara lah. Ya, kalau kilat ya, kilat tu cahaya. Tapi kalau petir biasa dua-dua, gabungan antara guruh dengan kilat. Ya, halilintar sebagai contoh ya. Itu yang berdentum, yang menakutkan, dahlah cahayanya. Ya, kemudian apa ni ya, dia punya apa kita panggil ya, dia punya bunyinya kuat pula. Ya, jadi semua tu Allah yang memperlihatkan. Ya, bila Allah memperlihatkan al-barq ya, kilat tadi ya, tujuannya yang pertama ialah menimbulkan ketakutan. Ya, sebab ni ada cerita tuan-tuan, riwayat Imam An-Nasa'i. Seorang sahabat Nabi, ya, Nabi hantar dia untuk dakwah kepada seorang pemimpin jahiliah, tak sebut nama siapa. Ya, riwayat Imam An-Nasa'i, ya. Dan Al-Bazzar ada cerita. Jadi lelaki tadi pergi. Dia ajak supaya pembesar ni masuk Islam. Pembesar ni tanya, dia kata, Tuhan yang kamu ajak aku ni, Tuhan kamu tu dibuat daripada apa? Daripada besi ke? Daripada batu ke? Daripada apa? Sebab Tuhan dia daripada batu. Tuhan dia daripada kayu. Ya, dia tanya pula, Tuhan kamu dibuat daripada apa? Maka sahabat dia tak boleh jawab. Dia balik jumpa Nabi. Ya, dan Nabi bagi tahu dia. Pergi pula, balik lagi, pergi balik sampai 3 kali tuan-tuan. Dan akhirnya ya disebut di sini, akhirnya Allah mengutus petir ya, untuk menyambar pembesar jahiliah tadi sampai mati. Ya, mana kalau riwayatnya sahih tuan-tuan, maknanya memang ya Allah jadikan apa ni petir ya sebagai ni tentera Allah, jundun min junudillah. Ya, petir, kilat, ya, angin kencang, ya. Kita baca surah apa? Baca surah Al-Haqqah, ya, kita baca surah Fajar, ya. Kita baca surah apa lagi? Surah Hud,
Surah Al-A'raf cerita tentang Allah datangkan angin kencang, yang sangat kencang, yang sangat sejuk, yang bunyinya kuat, dipanggil rihan sar-sara, kepada kaum Ad. Mereka engkar perintah Allah, buat bina bangunan tinggi-tinggi, Allah datangkan angin kencang, runtuhkan bangunan dia, tuan-tuan. Kepada kaum Samud, ya, yang ingkar pada Nabi Saleh di utara Madinah, ya, lebih kurang 460 km di utara Madinah, Allah hantar apa pula? Allah hantar guruh pula berdentum, ya, sampai pecah gerenang telinga pula. Kepada kaum Bani Rasib, Allah datangkan hujan lebat, ya, selama 40 hari 40 malam, banjir habis, seluruh dunia banjir, tuan-tuan. Ya, dan tenggelam. Yang beriman saja yang selamat di atas kapal, yang lain habis mati. Sebab tu Nabi Nuh kata, ya, Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Wahai Tuhanku, jangan kau tinggalkan atas muka bumi ni. La tazar, jangan kau biarkan, tinggalkan. Ya, la tatruk alal ardi atas muka bumi ini minal kafirin, daripada orang kafir, dayyara. Satu rumah, satu individu kafir pun jangan tinggal. Maknanya habis mati semua, tuan-tuan. Yang selamat hanya orang beriman yang berada di atas kapal. Kita ni datang daripada keturunan tu lah, tuan-tuan. Ya, itu konsep dia. Ya, memanglah kita ni anak Adam. Ya, of course, ya, Nabi Nuh tu keturunan yang ke-10 daripada Nabi Adam. Ya, anak-anak keturunan dia, ya. Yang Sam, Ham dan Yafis tadi itulah yang akhirnya jadi kita ni, orang Melayu, bangsa Eropah, Afrika, ya, orang Cina, India dan sebagainya, semua ni datang daripada keturunan Nabi Allah Nuh alaihissalam. Tak ada orang lain dah, tuan-tuan. Sebab yang selamat daripada banjir hanya mereka saja. Yang keturunannya diteruskan seperti mana disebut dalam surah As-Saffat, surah 37, adalah keturunan daripada anak-anak Nabi saja, tuan-tuan. Yang lain tak selamat, habis, tuan-tuan. Ya, kita habiskan ayat ni. Jadi bila Allah datangkan tu untuk khaufan, supaya timbul rasa takut, wa tama'an, dan ada harapan. Ya, bagi orang beriman dia harap supaya, ya, ini jadi apa? Jadi apa kita panggil, ya, jadi sebab, ya, untuk dimusnahkan golongan kafir jahiliyah ni. Wa yunshi'us sahab, dan Allah buat as-sahab. As-sahab ni awan. Ya, as-sahab siqal, as-siqal. Apa makna siqal, tuan-tuan? Siqal maknanya awan yang berat. Sikol ni makna mengandungi air. Awan mendung lah. Ya, dari segi pandang jarak jauh kita nampak mendung, tapi dia dipenuhi dengan air. Ya, Allah tiupkan, Allah gerakkan. Ya, kemudian sampai di tempat yang sepatutnya, yang telah Allah tetapkan, maka gugur hujan. Ya, sebab tu orang Melayu kata, apa ni, mendengar guruh di langit, air tempayan jangan dicurah. Sebab belum tahu guruh dekat sini, hujan turun dekat sini. Tak tahu, tuan-tuan. Ya, guruh di sini, hujan turun tempat lain mungkin. Ya, guruh di section 10 Shah Alam, tapi hujannya di section 12 mungkin. Kita tak tahu. Semua tu atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan apa ni, kita akhiri, ya, ayat yang ke-13, ya, dalam surah ni, wa yusabbihur ra'du bihamdih. Jadi inilah perkataan ar-ra'du, ya, yang jadi apa ni nama surah ni, tuan-tuan. Surah ar-ra'du, surah guruh. Ya, dan Allah kata guruh ini wa yusabbihur ra'du bihamdihi. Guruh ini bertasbih memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kalau guruh pun bertasbih, kita tak bertasbih, malulah, tuan-tuan. Ya, jadi bertasbih dengan cara dia. Ya, yusabbih, ya, ar-ra'du. Ar-ra'du, guruh ini bertasbih bihamdihi, dengan memuji Tuhannya. Wal malaikatu, malaikat pun puji Allah juga, bertasbih juga. Min khifati, ya, dan daripada rasa takut dia, rasa gerun dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa yursilus sawa'iq, dan Allah yang mengutus sawa'iq. Sawa'iq biasanya yang dia guruh juga, ya, tapi campur dengan apa ni, apa kita panggil, campur dengan kilat. Ya, kita panggil petir, ya, ataupun halilintar. Ya, dengan angin dia, dengan bunyi kuat dentuman dia, ya, dengan apa ni, apa kita panggil, kilat sabung menyabung, ya, itu dipanggil sawa'iq. Fa yusibu biha may yasha. Allah timpakan sesiapa yang Allah kehendaki tadi. Ya, ada kaum yang apa kita panggil, ya, yang diazab oleh Allah. Ya, kena apa ni, kena apa kita panggil, ya, tembakan tadi. Ya, daripada kilat, daripada petir. Dalam surah Al-Kahfi cerita, ya, seorang apa ni, apa, pemilik dua kebun, sahibul jannatain. Ya, wadrib lahu masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab. Ya, ayat 30 berapa tu? 32 kan dalam suratul Kahfi. Allah kata apa ni, oh Muhammad, bagi tahulah kepada umat manusia cerita, ya, dua adik-beradik, salah seorangnya ada dua kebun daripada anggur. Wa hafafnahu binakhlin. Ya, dan kami apit kebun anggur tadi dengan kebun kurma pula.
Ya, wa ja'alna bainahuma zar'a, dan kami jadikan tanam-tanaman pula. Ya, antara apa ni, antara anggur dengan apa ni, apa tadi? Ya, anggur dengan pokok tamar tadi ataupun pokok kurma tadi ada tanam-tanaman pula. Ya, wa fajjarna bainahuma, ya, apa ni, apa kita panggil? Wa fajjarna, ya, bainahuma, ya, Allah pancarkan, ya, daripada khilalihima, ya, daripada celah-celah kebun itu anhar, ada, ya, ataupun naharan, ya, ada anak sungai pula. Maknanya maju sungguh. Tapi kerana dia tak beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala, apa jadi tuan-tuan? Ya, Allah hantar kilat, ya, bakar habis kebun dia. Masa tu baru dia menyesal. Menyesal tak sudahlah tuan-tuan. Ya, sebab tu orang Melayu kata menyesal dahulu pendapatan, menyesal kemudian tiada berguna, sayang tuan-tuan. Tapi alhamdulillah itu rahmat Allah kepada dia. Ya, kerana pada masa tu baru dia sedar. Ya, dia kata patutnya, ya, kalau aku apa kita panggil, ya, kalau aku beriman, ya, mengetahui bahawasanya segala yang Allah bagi ini daripada Allah, bukan usaha aku semata-mata, untung aku, tapi rugi. Ya, tapi alhamdulillah dia bertaubat, ya, dia masih boleh menerima bahawasanya segala ketentuan itu, ya, adalah ketentuan daripada Allah. Kerana dia tak patuh, maka Allah uji dia. Ya, akhirnya kembali pada agama. Alhamdulillah, itu rahmat Allah, tuan-tuan. Kalau tidak, terus menerus dalam keadaan sesat, tuan-tuan. Ya, istidraj daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi menimpa sesiapa yang Allah kehendaki, ya, wahum yujadiluna fillah, mereka berjidal, ya, mereka berjidal, mereka berbantah-bantah tentang Allah. Ya, mereka tadi, sebab tu dia tanya tadi, Tuhan kamu buat daripada besi ke, daripada tanah ke, daripada tanah liat? Mana dia tanya macam tu? Dia tak tahu, ya. Bagi dia Tuhan tu adalah Tuhan yang dia sembah. Ya, Allah Ta'al Uzza Manat, ya. Bagi dia itulah Tuhan. Ya, sedangkan Tuhan ni ialah Allah yang Maha Esa. Lam yalid wa lam yulad. Tak ada jantina lelaki perempuan, tak ada anak, tak ada mak ayah, tak ada, tuan-tuan. Kerana kalau Tuhan tu ada anak, ada mak bapak, dia bukan Tuhan. Ya, itu sifat makhluk. Ya, yang terakhir apa tuan-tuan? Ya, wa huwa syadidul mil, wa huwa syadidul mihal. Dan Allah, ya, dari sisi siksaan Allah sangat syadid, sangat berat, tuan-tuan. Ya, jadi cukuplah, ya, untuk malam ni perbincangan kita untuk bagi tahu bahawasanya surah Ar-Ra'd ni jarang kita baca, tuan-tuan. Ya, surah guruh kan jarang. Kita biasa baca Al-Baqarah, baca Ali Imran, An-Nisa kan, ya, jarang baca Ar-Ra'd. Ya, jadi Ar-Ra'd ni antara surah yang sepatutnya kita tengoklah, ya. Ayatnya pun tak banyak, ya. Dalam sekitar berapa ayatnya? 43, ya, lebih kurang. Jadi maknanya surah yang ke-13 ni dia banyak cerita tentang fenomena alam, tapi ada cerita tentang malaikat. Ya, kita tak tahu pun selama ni malaikat ni silih berganti. Kita ingatkan apa ni, malaikat ni sentiasa ada bersama kita ke atau macam mana? Rupanya ada malaikat malam, malaikat siang, silih berganti, jaga depan, jaga belakang. Ya, cuma tadi soalan tadi, berapa jumlah? Jumlah kita tak tahu, wallahu a'lam. Ya, sekadar tu, mudah-mudahan ada manfaat. Terima kasih kepada Masjid Kota Damansara yang menganjurkan program kita pada malam ni. Mudah-mudahan ada manfaat. Jadi amal soleh kita, tuan-tuan, ya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.